Уӕ бон хорз, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Абон уемӕ ӕмбӕлӕм ног студийы. Ног та уымӕн, ӕмӕ райдыдтам ног проект. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй национ телеуынынады ацы азы снысан кодтой Къостайы азыл. Афӕдзы дӕргъы нӕ эфиры уӕ бон бакӕсын уыдзӕн Иры номдзыд хъӕбулы тыххӕй алыхуызон зонадон, документалон, ахуырадон, аивадон ӕмӕ ӕндӕр программӕтӕм ӕмӕ равдыстытӕм. Абон дӕр сӕ иу. Уыимӕ ног. Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт арӕзт ӕрцыд телевизион интеллектуалон республикон хъазт. Фыццаг хатт ног телеуынынады ног хъазт. Ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр зӕгъын ӕгас цуай. Куыд ма загътон, афтӕмӕй ацы хъазт баст у Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ. Схуыдтам ӕй Къостайы фӕндӕгтӕ. Скъоладзаутӕ сӕ куыд хорз зонынц, уый та сбӕрӕг кӕндзыстӕм нӕ хъазты рӕстӕг. Сӕ зонындзинӕдтӕ раргом кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны районты минӕвӕрттӕ. Ӕвзарӕн къӕпхӕны алы хайы сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты алы районӕй фӕйнӕ минӕвары. Алы хъазты дыууӕ хуыздӕр ахуырдзауӕн бар уыдзӕн финалы цыппӕрӕм хайы архайынӕн. Исчи зӕгъдзӕн, районтӕ аст сты ӕмӕ раст уыдзысты, фӕлӕ Дыгуры районы нӕ разынд телевизион интеллектуалон хъазты архайын кӕй фӕнды, ахӕм адӕймаг. Уымӕ гӕсгӕ сӕхи равдисдзысты районтӕй авд минӕвары ӕмӕ иу Дзӕуджыхъӕуӕй. Хуыздӕры ӕмӕ Къостайы рӕсугъддӕр фӕдоны ном чи райса, ома хъазты уӕлахиздзауӕн балӕвар кӕндзысты путевкӕ сывӕллӕтты ӕппӕтдунеон центр Артекмӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ хъазт саразын баххуыс кодта Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрад. Йеуӕдӕ абон чи хъазы, уыдонимӕ дӕр базонгӕ уӕм. Токаты Азӕмӕт, Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕй иу минӕвар. Таболты Алисӕ, Алагиры районы минӕвар. Зӕгӕлты Дзерассӕ, Ӕрыдоны районы минӕвар. Гатиты Ибрагим, Ӕрӕфы районӕй. Годжиты Марат, Мӕздӕджы районы минӕвар. Кокуаты Кристинӕ, Рахизфарсы районӕй. Ӕлборты Аделинӕ, Кировы районӕй. Гӕззаты Виктория, Горӕтгӕрон районы минӕвар. Мӕ зӕрдӕ дарын, Къостайы фӕндӕгтыл ӕнцонтӕй кӕй ацӕудзыстут, уымӕн ӕмӕ районы нымад стут хуыздӕр ахуырдзаутыл. Фарстатӕ дӕр зын не сты скъолайы программӕмӕ гӕсгӕ. Чи у цавӕр фӕндагыл хъаздзӕн абон, уый сбӕрӕг кӕндзыстӕм хӕлттӕ ппаргӕ, цӕмӕй нын ӕнцондӕр уа. Фыццаг хал чи сласа, зӕгъӕм, бур, уӕд цавӕр хуызтӕм гӕсгӕ ӕвӕрд сты нымӕцонтӕ, сымах дӕр дзуапп дӕтдзыстут уыцы фӕткмӕ гӕсгӕ. Баныхас кодтам. Ерма мӕм хӕстӕгдӕр ӕрбалӕууыд ӕмӕ хӕлттӕ сбардзыстӕм. Дӕуӕй райдайӕм. Бур, уый мӕнмӕ фӕстӕмӕ ри, дӕуӕн бар ис бур фӕндагыл ӕрлӕууынӕн. Табуафси. Дарддӕр. Ӕрвхуыз. Ды дзуапп дӕтдзынӕ, уый мӕм Мари фӕстӕмӕ, Ибрагим. Ӕрвхуыз фӕндагыл. Виктория. Кӕрдӕгхуыз. Ӕрлӕуу дӕ фӕндагыл. Дарддӕр Азӕмӕт. Бурбын сырх. Цавӕр фӕндагыл лӕууыс, уый, ӕвӕццӕгӕн, бамбӕрстай. Дарддӕр Алисӕ. Сырх. Бузныг. Аделинӕ. Фиалкӕ хуыз. Фӕлӕ фӕлӕ уый мӕм Мари. Дзерассӕ. Цъӕх. Фӕстӕмӕ нӕ, уый мӕммӕ. Ӕмӕ ма дзы чи баззад, уый та дӕумӕ рхаудзӕн, Марат. Роза хуыз. Уый мӕм Мари. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Чи уӕ цы фӕндагыл йӕхи фӕлвардзӕн, уый сбӕрӕг кодтам. Ныр уын уӕхи дӕр хуыздӕр куы базониккам, уый нӕ тынг фӕндид, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕн тынг хорз фӕрӕз у эссе. Афтӕмӕй уын базондзыстӕм уӕ хъуыдытӕ, уӕ зондахаст ӕмӕ Къостайы цас ӕмӕ куыд уарзут, уый дӕр. Ӕртӕккӕ уӕ алчидӕр бакӕсдзӕн эссе, аргъгӕнӕг та йын уыдзӕн ӕмӕ хуыздӕр сбӕрӕг кӕндзӕн Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты хистӕр наукон кусӕг, филологон наукӕты кандидат Хъуыссӕты Зӕлинӕ. Алы бон ӕгас нӕм цу, Зӕлинӕ, ӕхсызгон мын у дӕ фенын. Абоны хъазты Зӕлинӕ уыдзӕн нӕ эксперт. Уӕ фарстытӕн дӕр уын раст сты ӕви нӕ, бӕрӕг кӕндзӕн Зӕлинӕ. Куыд ма уын фехъусын кодтам, афтӕмӕй эссейы темӕ у Къостайы фӕдон дӕн, Къостайау уарзын Ирыстон ӕмӕ мӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕмӕ хӕлттӕппаргӕ куыд сбӕрӕг кодтам, афтӕмӕй фыццаг дзуапп дӕтдзӕн, растдӕр зӕгъгӕйӕ та эссе бакӕсдзӕн Кристинӕ. Табуафси. Ирыстоны хӕхты бирӕ мӕсгуытӕ самадтой нӕ фыдӕлтӕ. Фӕлӕ дзы Хетӕгкаты Леуаны фырт цы намысы мӕсыг самадта, уымӕн дзы ӕмбал нӕй. Къостайы фӕдон дӕн ӕз дӕр, сӕрыстыр дзы дӕн. Къостайау уарзын мӕ Ирыстон ӕмӕ мӕ мадӕлон ӕвзаг. Къоста нӕ ирон адӕмӕн у нӕ намысы тырыса, ӕмӕ ӕз ӕнӕмӕнгӕй цӕудзынӕн йӕ тырысайы бын размӕ, нӕ намыс ӕмӕ не взаг хъахъхъӕнгӕйӕ. Мӕ Ирыстон, мӕ дзуар, мӕ удрухс. Ӕз дӕ хъӕбул дӕн, ды мӕ цардӕн йӕ ныфс ӕмӕ йӕ уд. Бузныг. Дарддӕр уыдзӕн Алисаны табуафси. Къостайау уарзын Ирыстон. Лӕмбынӕгӕй ма байхъусӕм ацы ртӕ ныхасмӕ. Къоста, уарзондзинад, Ирыстон. Афтӕ уӕм нӕ кӕсы, ӕмӕ цыма ацы ныхӕстӕ адих кӕнӕн нӕй. Афтӕ уӕм нӕ фӕкаст, ӕмӕ цыма иу мӕсыгы цӕгтӕй конд сты. Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕн. Нӕй Ирыстон ӕнӕ Къоста. Нӕй Къоста ӕнӕ Ирыстон. Нӕй Къоста ӕмӕ Ирыстонӕн уӕвӕн ӕнӕуарзондзинадӕй. Къоста, Ирыстон, уарзондзинад. Ацы ртӕ ныхасӕн аккаг аргъ чи кӕны, йӕ зӕрдӕйы арф фӕд кӕмӕн ныууагътой, уый у ӕцӕг ирон адӕймаг. Тӕхуды, мӕ мӕ бон куы уаид Къостайау хуымӕтӕг, фӕлӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ ныхӕстӕй равдисын ме нкъарӕнтӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕн рӕнхъытӕ дӕр булӕмӕргъы зардау хъуысиккой ӕппӕт бӕстӕйыл, куыд йӕ ӕнӕамӕлгӕ ныстуан, кӕд тӕлмацгонд ӕрцыд 105 ӕвзагмӕ. Архайдзынӕн, мӕ удӕй арт цӕгъддзынӕн, цӕмӕй Къостайау мӕм разына стыр хъару мӕ ныфс исты хорз бацӕуын, ӕгӕрон уарзтӕй кӕй уарзын, уыцы райгуырӕн бӕстӕйӕн. Махӕн, ирон адӕмӕн, нӕ фарн дардыл ахады. Нӕ ном ӕппӕт дунейыл хъуыстгонд у, ӕмӕ йын йӕ фарн дарддӕр нӕ бон хӕссын куыд уа, Хуыцау ын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Рӕсугъд ӕмӕ фӕрнӕйдзаг фӕсивӕдӕй макуы сцух у, мӕ уарзон Ир. Бузныг. Дарддӕр ныхасы бар Аделинӕ дӕуӕн. Ирон дӕн ӕз, сӕрыстыр дӕн тынг уымӕй, стыр хӕс мыл кӕд ӕвӕры, уӕддӕр. Скусдзынӕн, ӕстондзынӕн мӕ удӕй, цӕмӕй ирон кад хурӕй уа уӕлдӕр. Мӕ Ирыстонмӕ уарзондзинад мӕм тынгдӕр райгуырдис, не рттивгӕ стъалы, нӕ ӕнӕмӕлгӕ Къостайы сфӕлдыстадимӕ куы базонгӕ дӕн, уӕд. Ме уӕнгты ирондзинад тынгдӕр ӕхсидын байдыдта. Къоста алы ирон адӕймагӕн мӕнмӕ гӕсгӕ у фӕзминаг йӕ адӕммӕ, йӕ Ирыстонмӕ уарзондзинадӕй. Къостайы фӕзмгӕйӕ мӕ та сӕвзӕрд мын ахӕм рӕнхъытӕ. Къостайӕ уарзын ӕз мӕ райгуырӕн Ирыстон. Ӕнӕуый мын фӕцӕрӕн нӕй зӕххыл. Ирон фӕндыр, фӕндаг амонӕг махӕн. Ирон фӕндыр йӕ фарн бӕтты мӕныл. Къостайӕ уарзын ӕз мӕ райгуырӕн Ирыстон. Куыд ын ис куыд, ӕнӕуарзгӕ зӕгъ-ма. Мӕ царды алкӕд архайдзынӕн ууыл, цӕмӕй Къоста дӕнцӕг мӕ цардӕн уа. Бузныг. Бузныг дӕуӕн дӕр. Дарддӕр фӕткмӕ гӕсгӕ цӕуы Дзерассӕ. Ӕмӕ? Ӕз дӕн ирон. Райгуырдтӕн алӕмӕты зӕххыл, Ирыстоны. Дӕн Къостайы фӕдон. Къостайӕн куыд адджын уыдысты йӕ адӕм, йӕ райгуырӕн бӕстӕ, афтӕ адджын сты мӕнӕн дӕр. Уыдон мӕ мады ӕхсыры хъуыртимӕ ацыдысты ме уӕнгтӕ, ныффидар сты мӕ сӕрызонды. Къоста у мӕнӕн мӕ царды цӕвиттойнаг. Уымӕ гӕсгӕ арӕх бахъуаджы рӕстӕг ӕз ахъуыды кӕнын, цымӕ Къоста та куыд загътаид, куыд ахъуыды кодтаид, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мын уый тынг ӕнцон вӕййы. Мӕн дӕр Къостайау тынг фӕнды исты хорздзинӕдтӕ скӕнын нӕ адӕмӕн, нӕ Ирыстонӕн. Ӕз тырндзынӕн, архайдзынӕн. цӕмӕй мӕ Ӕрыдон, мӕ Ирыстон, мӕ фыдӕлты кад ӕмӕ намыс дӕлӕмӕ макуы ӕруадзон. Бузныг. Бузныг. Дарддӕр фӕндӕгтӕм гӕсгӕ Марат. Табуафси Марат. Къоста ирон адӕмӕн бирӕ фӕлтӕртӕн у сӕ зондамонӕг, сӕрыстырӕй кӕмӕй стӕм, ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ хуымӕтӕджы мӕхи Къостаимӕ абарын нӕу мӕ бон. Уый цард тызмӕг ӕмӕ зын рӕстӕджы. Йӕ фылдӕр цард фӕци ӕцӕгӕлон бӕсты. Мах стӕм буцхаст, нӕ ныййарджытӕ нӕ кӕсӕрӕй дарддӕр нӕ уадзынц. Ӕмӕ йӕ нӕма зонӕм, нӕ райгуырӕн бӕстӕ цин ӕмӕ фарн кӕй не сты, фӕлӕ рыст ӕмӕ катай дӕр. Кӕд Ирыстон мӕ райгуырӕн, мӕ уарзон райгуырӕн бӕстӕ у, уӕд ын хорзӕй ницыма фӕдӕн мӕхӕдӕг. Мӕнӕ уал архайын ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыр кӕныныл, ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ Иры истори. Вӕййын нӕ районы Иры Стыр Ныхасы фӕсивӕд ӕмбырдты. Мӕ Иры, мӕ ирон удыхъӕд фидардӕр кӕнын, цӕмӕй бӕззон лӕгӕн. Бузныг. Дарддӕр у Азӕмӕты рад. Табуафси. Фарнон бадзурӕд хорз адӕм, ӕмӕ уӕ бон хорз! Ӕз дӕн Дзӕуджыхъӕуы Мамсыраты Хаджумары номыл 42-ӕм скъолайы дӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг Токаты Аланы фырт Азӕмӕт. Ирон дӕн ӕз, Къостайы ӕмзӕххон. Къоста цы зӕххыл царди, уыцы зӕххыл цӕрын ӕмӕ ахуыр кӕнын. Ӕз мӕхи амондджын хонын, уымӕн ӕмӕ дӕн, Къоста йӕ удӕй фылдӕр кӕй уарзта, уыцы ирон адӕмӕй. Ӕз мӕхи амондджын хонын, уымӕн ӕмӕ Къостайы ӕвзагыл дзурын, ӕмӕ йӕ никуы баивдзынӕн ӕндӕр ӕвзагыл. Ирон ӕмӕ рӕсугъд дзурын куы фӕфӕнды, уӕд ӕрымысын Къостайы, уымӕн ӕмӕ Къостайӕ рӕсугъддӕр, аивдӕр ӕмӕ сыгъдӕгдӕр ничи дзырдта иронау. Ирон литературӕйы кой куы фӕкӕнын, уӕддӕр ӕрымысын Къостайы, уымӕн ӕмӕ Къоста у нӕ литературӕйы райдайӕн ӕмӕ сӕрӕвӕрӕн. Ирон адӕмы сӕрвӕлтау чи тох кодта, уыдоныл дзургӕ дӕр ӕрымысын Къостайы, уымӕн ӕмӕ Къостайау ничи уарзта йе мзӕххон адӕмы. Къостайы номимӕ мах, ирон адӕм, бӕттӕм нӕ бӕллицтӕ, нӕ сагъӕстӕ, нӕ фидӕны цард. Йӕ цард ӕмӕ нӕ йӕ дзырд кӕнынц ныфсхаст, сӕрыстыр ӕмӕ разӕнгард. Бузныг. Бузныг. Дарддӕр та йӕ эссе бакӕсдзӕн Виктория. Табуафси. Цӕмӕн уарзын мӕ фыдыбӕстӕ, уый зын зӕгъӕн у. Нӕй зӕгъӕн, цӕмӕн уарзы адӕймаг йӕ бинонты, йӕ мады, уымӕн ӕмӕ йын сты зынаргъ, йӕхи сты. Генион поэт Хетӕгкаты Къоста дӕр ӕппӕт адӕмты уарзы, ӕнӕхъӕн дуне уарзы, фӕлӕ йӕхи адӕмы фылдӕр. Люблю я целый мир, люблю людей бесспорно, люблю беспомощных обиженных сирот. Но больше всех люблю, чего скрывать, позорно, тебя, родной аул и бедный наш народ. Мах куы зониккам, чи уыдысты нӕ фыдӕлтӕ ӕмӕ сӕ къухӕй цы нӕртон хъуыддӕгтӕ цыди, уый, уӕд хъал уаиккам нӕ ирон номӕй. Ӕцӕгдӕр, национ химбарынад ӕппӕт адӕммӕ нӕй. Йӕ историмӕ, йе взагмӕ, йӕ уидӕгтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй чи кӕсы, уый ӕгад у иннӕ адӕмты цӕсты, хорзӕй йӕм мацӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕс. Бузныг. Еуды Ибрагим дӕ рад дӕр ӕрхӕццӕ. Табуафси. Ирыстон стыр нӕу, фӕлӕ дзы ис ӕппӕт дунейыл йӕ ном кӕмӕн айхъуыст, бирӕ ахӕм номдзыд адӕм. Сӕйрагдӕр мӕ фӕнды Къостайы тыххӕй зӕгъын. Уыйбӕрц хӕрзты иу ирон дӕр нӕма бацыд, уыйау ын йӕ хъысмӕтыл, йӕ фидӕныл ничи фӕрыст. Мӕ иунӕг сидзӕр уд нывонд кӕнын нӕ Иры дзыллӕйӕн, мӕ зонд, мӕ зӕрдӕ куыд амонынц, афтӕ. Фыссы Къоста йӕ фыстӕджы. Ацы ныхӕстӕй иуӕй иннӕ карздӕр, иуӕй иннӕ тынгдӕр ӕвдисы Къостайы иузӕрдиондзинад йӕ адӕмыл. Къоста у ӕдзухдӕр фӕлтӕры ӕмдугон, сиды нӕм иудзинадмӕ, ӕфсымӕрдзинадмӕ, кӕрӕдзийы уарзынмӕ. Къоста фыста, дӕ фыдӕлты рухсаг дӕхӕдӕг мын бӕз. Мах, ӕрыгӕттӕ, хъуамӕ саккаг уӕвынмӕ тырнӕм, хъахъхъӕнӕм не взаг, ӕгъдӕуттӕ. Суинаг царды мӕм ис бирӕ бӕллицтӕ, сӕ райдианмӕ уымӕ Иры къӕсӕр. Бӕрзонд бӕласӕн йӕ цъупмӕ ӕрмӕстдӕр йӕ бындзӕфхадыл, йӕ зӕнгыл ис схизӕн. Бузныг. Бузныг. Зӕлинӕ, се ппӕтмӕ дӕр байхъуыстай, се ппӕт дӕр раргом кодтой се нкъарӕнтӕ, Къостайы цас уарзынц, уый нын схъӕр кодтой, фӕлӕ дзы дӕумӕ гӕсгӕ хуыздӕр чи уыд? Фарн уӕм бадзурӕт ӕмӕ амонджынӕй хъомыл кӕнут, арфӕ уын кӕнын. Ацы зонадон хъазтмӕ афтӕ лӕмбынӕг кӕй бацӕттӕ кодтат, ноджыдӕр ма мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, ирон ӕвзагыл ахӕм дӕсны кӕй дзурут, уый. Адӕймаг йӕ ныфс куы бахӕссы ахӕм ерысмӕ, нӕ, уӕд ӕй йӕхӕдӕг дӕр ӕмбары, ӕмӕ домӕнтӕм гӕсгӕ чидӕр хъуамӕ разына уӕлахиздзау, чи та фӕхӕрд уа. Фӕлӕ мын уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, ӕмӕ уадз ӕмӕ рамбула тӕккӕ хуыздӕртӕй чи разына, уый. Эссейы домӕнтӕм гӕсгӕ Уӕхӕдӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мемӕ сразы уыдзыстут. Фыццаг бынат, мӕнмӕ гӕсгӕ, радтаин Токаты Азӕмӕтӕн, уымӕн ӕмӕ бӕлвырддӕр раргом кодта ацы фарста. Стӕй ноджыдӕр ма алкӕмӕн дӕр бузныг зӕгъын фӕнды, ӕмӕ Къостайы цардвӕндаг ӕмӕ Къостайы сфӕлдыстад Афтӕ хӕстӕг кӕй банкъардтат, уӕ зӕрдӕтӕм кӕй райстат, уый тыххӕй дӕр уын арфӕ кӕнын. Ӕнӕуи та се ппӕт дӕр рӕсугъд нывӕцӕнтӕ бацӕттӕ кодтой. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг, алчидӕр уӕ Литературон домӕнтӕм гӕсгӕ, ӕнкъарӕнтӕм гӕсгӕ, зӕрдӕйы уагмӕ гӕсгӕ. Иуылдӕр тынг дзӕбӕх уыдысты. Тынг рӕсугъд радзырдтат Фӕлӕ, куыд загътон, афтӕмӕй йе мӕ зӕрдӕмӕ Кристинӕ дӕр фӕцыди, Аделинӕ дӕр, Зераша, алчидӕр, Алисӕ, ну алкӕй дӕр уӕ ранымайӕм ӕмӕ алкӕй ныхӕстӕм гӕсгӕ дӕр исты рӕсугъд ӕмӕ раппӕлинаг ссарӕн ис. Ерыс ерыс вӕййы ӕмӕ иу гыццыл чидӕр хуыздӕр разыны. Ӕмӕ уый нырма фыццаг фӕлварӕн у, разӕй нырма ӕртӕ къӕпхӕны ис ӕмӕ чи зоны уавӕр аива. Уӕдӕ рӕдыдӕн бар ис Азӕмӕтӕн хъазты дӕргъы. Ӕвӕццӕгӕн. Хорз. Ёй дӕ бар у, ӕмӕ хъазты дӕргъы миййаг исты фарстайӕн дзуапп куы нӕ зонай, уӕд дӕ бон у дзуапп нӕ ратгӕйӕ дарддӕр ахизын иннӕ нымӕцонмӕ. Дыууӕ-ӕртӕ минуты уӕ фӕллад суадзыны фадат ис, уӕдмӕ та мах бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ. Ӕртӕ райдайӕм нӕ фыццаг тур. Фыццаг туры фарстатӕ се ппӕт дӕр баст сты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ. Алкӕмӕ дӕр уӕ ӕрхаудзӕн фӕйнӕ иу фарстайы ӕмӕ куыд дзуапп раттат, уымӕ гӕсгӕ дарддӕр нӕ бынӕттӕ ивдзыстӕм. Фыццаг фӕндагыл Кристинӕ лӕууы, уымӕ гӕсгӕ фыццаг фарста дӕр дӕумӕ хауы. Лӕмбынӕг мӕм хъусут, чи зоны, мӕ фарстайы дӕр дзуапп фехъусат. Сызгъӕрин ӕмӕ фӕлмӕн зӕрдӕйы хицау. Йӕ цард снывонд кодта сывӕллоны хъомыладӕн, йӕхӕдӕг та уыд ЦМИ-йӕ. Кӕй тыххӕй афтӕ фыста Хетӕгкаты Къоста? Кристинӕ? Хетӕгкаты Къоста уыцы ӕмдзӕвгӕйы афтӕ фыста йӕ Хетӕгкаты Чендзейы тыххӕй, чи йӕ схаста, уыцы усы тыххӕй. Ӕмдзӕвгӕ уыди ӕви фыстӕг? Фыстӕг. Фыстӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ раст дзуаппыл банымайӕн ис, нӕ? Раст у, Зӕлинӕ? Хорз. Хорз. Дӕ бон у йӕ размӕ иу къахдзӕф акӕнын. Алиса, Ирон фӕндыры цензор ӕмӕ рецензент чи уыди? Хетӕгкаты Къоста Ирон фӕндыр куы ныффыста ӕмӕ йӕ мыхуырмӕ куы радта, уӕд йӕ фыццаг рецензент ӕмӕ редактор чи уыд? Чи йӕ бакаст фыццаг? Хъыгагӕн, дӕуӕн размӕ акъахдзӕф кӕныны бар нӕй. Раст дзуапп та у, Зӕлинӕ. Раст дзуапп та у сауджын Джиоты Христофор. Хуыдтой ма йӕ Пора, афтӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр зондзыстут. Дарддӕр Аделинӕ. Цавӕр ӕмдзӕвгӕйы райдайы Къостайы къухфыст ӕмӕ ӕмбырдгонд? Ныстуанӕй райдауы уый. Къостайӕн йе мдзӕвгӕты ӕмбырд райдауы ӕмдзӕвгӕ ныстуанӕй. Раст дзуапп, бар дын ис размӕ акъахдзӕф кӕнын. Дарддӕры фарстайӕн дзуапп дӕтты Дзерассӕ. Кӕмӕн фыст ӕрцыд поэмӕ Фатимӕйы бацӕуӕны акростих? Попова Анна. Тынг раст. Раст дзуапп у. Къахдзӕф размӕ. Дарддӕр ма ратт, цавӕр бастдзинад ис се хсӕн? Грекъаг Эзоп, французаг Лафонтен, уырыссаг Крылов, ирон Къоста. А иумӕ фыст баснятӕ фыстой иууылдӕр уыдон. Иууылдӕр фыстой баснятӕ. Раст дзуапп у, нӕ Зӕлинӕ? Раст у. Бар дын ис размӕ иу къахдзӕф акӕнын. Дарддӕр Азӕмӕт. Къостайы чи схуыдта ирон адӕмы Леонардо да Винчи? Фадеев. Раст дзуапп у. Къахдзӕф размӕ. Дарддӕр та дзуапп дӕтдзӕн Вика. Кӕд рацыдис фыццаг хатт мыхуыры Къостайы ирон фӕндыр? Уырыссаг культурӕйы царды цавӕр цауимӕ баст уыд йӕ рацыд? 1890 фарӕстӕм азы фынддӕсӕм майы ӕмӕ дыккаг та цы уыди? Дыккаг хай та у, уырыссаг культурӕйы царды цавӕр цауимӕ баст уыд йӕ рацыд? Цавӕр бонмӕ йӕ сӕмгъуыд кодта Къоста? Ирон литературӕйы бон. Зӕлинӕ куыд дӕм кӕсы? Фарстайы фыццаг хайӕн раст дзуапп радта, фӕлӕ дыккаджы гыццыл фӕкъуылымпы. Банымайӕн ис? Банымайӕн ис, уымӕн ӕмӕ сӕйрагдӕр уыди фыццаг хай. Кӕд рацыди мыхуыры. Дӕ бон у къахдзӕф размӕ акӕнын, фӕлӕ уын дзуапп дӕр ратдзынӕн. Уӕд Пушкины райгуырдыл сыххӕст 100 азы. Куыд ӕй зонут, афтӕ. Ибрагим дӕр ӕрхӕццӕ. Дӕ фарста. Чи уыдис Джанайты Садулла ӕмӕ цавӕр бастдзинад ын уыд Хетӕгкаты Къостаимӕ? Нӕ зонын. Дӕ зӕрдыл не рлӕууыд, нӕ? Хъыгагӕн, размӕ къахдзӕф кӕныны бар дын нӕй, фӕлӕ уын ӕй зӕгъдзыстӕм, Джанайты Садулла уыдис зындгонд къамисӕг. Горӕт Дзӕуджыхъӕуы дӕр ын уыдис салон ӕмӕ-иу Къостайы къамтӕ арӕх иста. Ныртӕккӕ Къостайы къамтӕй цы баззад, уыдонӕн сӕ фылдӕр ист сты Джанайты Садуллайы. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Чи тыхджындӕр рӕзыди, чи гыццыл лӕмӕгъдӕр, фӕлӕ ма разӕй дыууӕ туры ис, ӕмӕ уӕддӕр нӕхи бафӕлвардзыстӕм. Размӕ иу къахдзӕф чи акодта, уыдон, куыд ӕй ӕмбарут, афтӕмӕй уӕм ис фӕйнӕ балы. Ныртӕккӕ райдайдзыстӕм дыккаг тур, ӕмӕ уын рагагъоммӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй дыккаг туры фарстатӕ иууылдӕр баст сты Хетӕгкаты Къостайы очерк Ошобаимӕ. Дыккаг тур та, мӕнмӕ гӕсгӕ, цымыдисагдӕр у, уымӕн ӕмӕ нӕм ис ахӕм аив бӕлас, схуыдтам ӕй Нарты фӕткъуы, ӕмӕ дзы алы фӕткъуыйыл дӕр фыст ис фарста. Ныртӕккӕ куыд фӕндӕгтыл лӕуут, афтӕ иугай, радыгай исдзыстут фарстатӕ бӕласӕй ӕмӕ сын дзуапп дӕтдзыстут. Табуафси Кристинӕ, ды фыццаг. О, о, рахиз ӕмӕ фӕткъуы ӕртон. Ердӕм цы фарста ӕрхаудта, уый ма махӕн дӕр схъӕр кӕн. Мамӕ ӕрхаудта тынг цымыдисаг фарста. Стыр Ирӕ цавӕр чызджытӕм фыстой? Ирыстоны адӕмы кодтой дих сословитыл. Ӕмӕ ӕппӕты фыццаг сослови уыди се ппӕты тыхджындӕр. Уый уыди стыр ӕмӕ тыхджын мыггӕгтӕ. Уыцы мыггӕгтӕй цы чызджытӕ мой кодтой, уыдон ӕм фыстой фылдӕр ирӕд. Раст дзуапп у, Зӕлинӕ. Раст у, Раст у. Бар дын ис дыккаг тымбылыл ӕрлӕууынӕн. Табуафси. Дарддӕр Алиса. Цымӕ дӕумӕ та цы рхаудзӕн? Нарты фӕткъуымӕ бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ис, нӕ? Кӕмӕ цы нхъӕлмӕ кӕсы, уый нӕма зонӕм. Табуафси? Хетӕджы кӕцы фӕлтӕр уыд Къоста? О. Къоста уыди йӕ мыггаджы дӕсӕймаг фӕлтӕр. Дӕсӕймаг фӕлтӕр. Раст дзуапп у, Зӕлинӕ, нӕ? Тынг хорз ӕркӕсыс, размӕ ракъахдзӕф кодтай. Хорз. Дарддӕр Аделинӕ. Рацу, райс. Ӕппӕты бинагмӕ бахъавыди, фӕлӕ цымӕ уым та цы ис? Мӕнмӕ рхауди ахӕм фарста: цавӕр уыди чызджыты рагон хъазт? Чызджытӕ хъазыдысты дуртӕй, ӕрбадтысты-иу ну, кругом, ну, кругом ӕмӕ-иу дуртӕй хъазыдысты. Йӕ ном мӕ ферох и. Куыд хуынди? Йӕ ном афтӕ хуины дӕумӕ гӕсгӕ, нӕ Зӕлинӕ? Ном ын уыди уыцы хъазтӕн? Тыччытӕ хуины, фӕлӕ йын йӕ мидис раст бамбарын кодта. Бамбарын кодта Аделинӕ. Уӕдӕ йын бар дӕттӕм размӕ къахдзӕфӕн? Табуафси. Дарддӕр дзуапп дӕтты Дзерассӕ. Дӕумӕ та кӕцы фӕткъуы бахудти? Ӕвӕццӕгӕн, уыцы фӕткъуы. Амай, цавӕр хъуыды бамбӕхста, уый нӕ нысхъӕр кӕн. Фарӕстӕм ӕнусы фӕндзайӕм азты Уӕлладжыры комы цавӕр фӕндаг арӕзт ӕрцыд? Ӕмбӕлы йӕ уырыссагау зӕгъон. Кӕд дын афтӕ ӕнцондӕр уыд хорз. Военно-Остинская дорога. Раст. Раст дзуапп у. Размӕ иу къахдзӕф, Марат, ӕмӕ ды та кӕцы фӕткъуыйыл дӕ цӕст ӕрӕвӕрдтай? Зынтӕй дын комы, нӕ? Нӕ йӕ фӕнды. Ӕвӕццӕгӕн мӕн нӕу. Ӕртӕккӕ базондзыстӕм, дӕу у ӕви нӕу, уый. Табуафси? Так. Цал дихы уыд ирон хӕдзар? Дыууӕ дихы. Нӕлгоймаг дих ӕмӕ сылгоймаджы фарс. Раст дзуапп. Раст. Размӕ иу къахдзӕф. Азӕмӕт дӕр ӕрхӕццӕ. Дӕ зӕрдӕмӕ цавӕрдӕр фӕткъуы фӕцыд? Ага. Бакӕс ма нын ӕй. Нар цавӕр хӕхты астӕу ис? Йӕ алыварс цавӕр хӕхтӕ ис? Ертӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн. Да, нӕ йӕ хъуыды кӕныс, нӕ? Нӕ, ӕртӕккӕ-тӕккӕ. Хорз. Ер куыд уайы хъазты домӕнтӕм гӕсгӕ, Азӕмӕт, дӕ бон дзуапп раттын нӕу, фӕлӕ дын бар ис, иу хатт дзуапп куы нӕ зонай, уӕддӕр размӕ акъахдзӕф кӕнын. Ӕмӕ дзы ӕртӕккӕ спайда кӕндзынӕ ӕви фӕстӕдӕр? Ӕртӕккӕ. Ӕртӕккӕ. Хорз. Иу къахдзӕф размӕ ракодтай, фӕлӕ дын рӕдыдӕн бар нал ис. Раст дзуапп дӕр фехъусын кӕндзынӕн, нӕ? Нар ӕрбынат кодта цавӕр хӕхты астӕу? Адайы хох, Зикъара ӕмӕ Тепле. Дарддӕр Вика. Табуафси? Цымӕ дӕумӕ та цавӕр фарста ӕрхауди? Нары аргъуаны цавӕр историон гӕххӕтт уыд? Угу. Я не знаю. Нӕ йӕ зоныс. Еуӕдӕ, хъыгагӕн, размӕ къахдзӕф кӕныны бар дын нӕй, фӕлӕ ма разӕй ис иу тур. Викӕмӕ цы фарста ӕрхауд, уымӕн дзуапп базонын, ӕвӕццӕгӕн, уӕ алкӕй дӕр фӕнды. Чидӕр ӕй ӕрхъуыды кодта, чидӕр нӕ, фӕлӕ йӕ куыд зонат, афтӕ. Ус-паддзах Екатеринӕ дыккӕгӕм Нарӕй ӕмӕ йӕм Зӕрӕмӕгӕй делегаци куы ссыд, уӕд уый уӕнгтӕн балӕвар кодта сӕрмагонд грамотӕ. Уыцы грамотӕ уыдис Нары аргъуаны, Къоста Ошоба куы фыста, уыцы рӕстӕджы. Бахъуыды йӕ кӕндзыстут ныр? Хорз. Ибрагим дӕр ӕрхӕццӕ. Тыххӕйты дын комы, нӕ? Хорз, дӕ бынат ӕрлӕуу. Ӕмӕ дзы цавӕр цымыдисаг фарста ис, уый дӕр нын схъӕр кӕн. Рагон таурӕгъмӕ гӕсгӕ кӕм ӕрбынат кодта Нар? Нары цӕрджытӕ дзырдтой иу таурӕгъ, Нар уыцы бынаты цӕмӕн сӕвзӕрди, уый тыххӕй. Хетӕг саг рамардта. Раст дзуапп у, нӕ, Зӕлинӕ? Хетӕг, Хетӕгкаты рагфыдӕл саг кӕм амардта, уым ӕрбынат кодтой ӕмӕ ӕрцардысты адӕм. Раст дзуапп. Размӕ акъахдзӕф кӕн. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Чидӕр хуыздӕр дзуӕппытӕ радта, кӕмӕндӕр ацы хатт амонд йӕ мидмылты нӕ бахудти, фӕлӕ разы ис ӕртыккаг тур. Ныртӕккӕ цалдӕр минуты уыдзӕн рекламӕ, уый фӕстӕ та нӕ хъазт дарддӕр акӕндзыстӕм. Кӕронбӕттӕн къӕпхӕны фарстатӕ та иууылдӕр баст сты Къоста йӕ удӕй фылдӕр кӕй уарзта ӕмӕ цард-цӕрӕнбонты кӕй рӕсугъд фидӕнмӕ тырныдта, уыцы уарзон Ирыстоны историимӕ. Темӕ дӕр рагацау зыдтат. Йӕ уӕдӕ фыццаг фарста ӕмӕ дзуапп раттыны бар дӕумӕ, Кристинӕ. Адӕмон таурӕгъмӕ гӕсгӕ ацы хъӕу фӕзынд цыппӕрдӕсӕм ӕнусы райдиан. Йӕ бындурывӕрӕг у Аланты паддзах Ос-Бӕгъатыры кадджын ӕфсӕддонтӕй иу. Хъӕуыл сӕвӕрдтой хӕстоны ном, афтӕ хуыйны ныры онг дӕр. Ис дзы бирӕ историон ӕмӕ архитектурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕ. Ерыл куы ахъуыды кӕнай, Ирыстоны бирӕ историон цыртдзӕвӕнтӕ кӕм ис, ахӕм хъӕу. Дӕ бон ӕй ӕрхъуыды кӕнын нӕу, нӕ, Кристинӕ? Нӕ зонын. Уыцы ном ныры онг хуыйны Цымыти. Дарддӕр дыккаг фарста Алисӕ дӕумӕ. Раздӕры чырыстон хъӕу ныртӕккӕ куыд хины? Чырыстон хъӕу ныртӕккӕ хины Дигора. Тынг раст. Тынг раст. Размӕ ракъахдзӕф кодтай. Дарддӕр Аделина. Дзӕуджыхъӕуы ӕппӕтӕй даргъдӕр магистралон фӕндаг цавӕр у? Абон дӕр ыл цыдыстут? Цыдыстӕм, абон дӕр. Дӕ бонӕй нӕ ӕрхъуыды кӕнын. Къостайы проспект. Райдайы Ӕрхонкӕмӕ фӕзилӕнӕй ӕмӕ суанг Реданты онг. Нӕ уын загътон фарстатӕм лӕмбынӕг хъусут ӕмӕ дзы уыдис магистралон, уый дӕр уын чи зоны цыдӕр ӕххуыс фӕуыдаид. Дарддӕр Дзерассӕ. Нудӕсӕм ӕнусы дыккаг ӕмбисы инӕлар-поручик фехъусын кодта, Теркыл ног фидар арӕзт кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Чи уыд уыцы адӕймаг ӕмӕ кӕцы азы цау у? Нӕ йӕ зонын. Наа. Залинӕ, схъӕр нын ӕй кӕндзынӕ? Къняз Павел Сергеевич Потемкин. Хъыгагӕн, раст дзуапп нӕ радтай, уымӕ гӕсгӕ дын размӕ къахдзӕф кӕныны бар нӕй. Марат, дӕумӕ фарста. Хуссар Ирыстоны ис хъӕу Хитагурово. 1939 азы онг хуындис Цунар. Цы нысан кӕны ӕмӕ цы амоны уыцы ном? Цуна, сан. О. Не зон. Наана. Залина схъӕрмӕ нын ӕй кӕн дӕ хорзӕхӕй. Куыд загътам, афтӕмӕй уыцы ныхас арӕзт у дыууӕ дзырдӕй, цъус ӕмӕ нар, ома гыццыл нар, чысыл нар. Иугӕр Къостайы ном хӕссы Хетагурова, нӕ? Дарддӕр фарста дӕумӕ, Азӕмӕт. Цӕгатаг флоты дӕлдондзӕуӕг наутӕй Дзӕуджыхъӕуы ном цал хӕссынц? Иу. Вика фарста дӕумӕ, ирон ӕвзагыл фыццаг газет кӕд рацыд? Нӕ йӕ зонын. Зонгӕ уӕвгӕ дӕр кӕндзынӕ, фӕлӕ дӕ ӕвӕццӕгӕн ӕртӕккӕ фыртӕссӕй айрох ис, нӕ, Зӕлинӕ? Куыд нӕм кӕсы, афтӕ. 1906 азы дыууын ӕртыккӕгӕм июлы. Дзӕуджыхъӕу. Ибрагим, ныр та мӕ дӕ дзуапп фехъусын фӕнды. Дзӕуджыхъӕу хӕстон намысы горӕты ном хӕссын кӕд райдыдта? Не зонын. 2000 ӕвдӕм азӕй. Город воинской славы. Хъазты фӕткмӕ гӕсгӕ фарстатӕн дзуапп радтат ӕмӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй уӕ фылдӕр иухуызон зонындзинӕдтӕ равдыстой. Ныртӕккӕ цӕмӕй хуыздӕр сбӕрӕг кӕнӕм, уый тыххӕй фарстатӕ дӕтдзыстӕм ӕрмӕстдӕр дыккаг къахдзӕфыл чи рлӕууыд, уыдонӕн. Домӕн у ахӕм: ӕз дӕттын фарста, сымахӕй дзуапп чи зоны, уый систа йӕ къух, къух фыццаг чи систа, дзуапп дӕтты уый. Афтӕмӕй уе хсӕзӕй дыууӕ рацӕудзысты иннӕ турмӕ. Фарста. Къоста дӕсны публицист кӕй уыд, уый се ппӕт дӕр зонӕм. Йӕ уацхъуыдтӕ мыхуыргӕнгӕйӕ цавӕр фӕсномыгӕй, псевдонимӕй пайда кодта? Ивнӕг у Кристина Табуавси. Къостайы псевдоним уыди Нарон. Раст. Къахдзӕф размӕ ракодтай. Дарддӕр. Адӕмон таурӕгътӕм гӕсгӕ Цыкурайы фӕрдыг цы хилӕгоймӕ вӕййы, уыцы кӕлмыты мыггаг кӕм ссарӕн ис? Ӕмӕ та ногӕй Аделинӕ уыди фыццаг. Аделинӕйы ныхасы бар. Ссарӕн Индийы. Индийы. Уым цӕрынц. Раст дзуапп у. Къахдзӕф размӕ ракодтай. Афтӕмӕй ӕз бӕрӕг кодтам, финалы цыппӕрӕм хаймӕ кӕй рацыдысты Кокуаты Кристинӕ ӕмӕ Ӕлборты Аделинӕ. Чызджыты лӕппутӕ, стыр бузныг уын. Уӕ зонындзинӕдтӕ равдыстат. Иууылдӕр тынг дзӕбӕх уыдыстут. Тынг дзӕбӕх. Фӕлӕ кӕмӕдӕр амонды стъалы абон тынгдӕр ферттывта. Уӕлахиздзаутӕн зӕгъын бузныг ӕмӕ уӕхи цӕттӕ кӕнут иннӕ хъазтмӕ. Жанна, мӕн та фӕнды мӕнӕ Мӕздӕджы районӕй нӕм чи рбацыди, уыцы лӕппуйӕн уӕлдай арфӕ ракӕнын, уымӕн ӕмӕ Мӕздӕг у дардгомау ӕмӕ ирон ӕвзаг кӕй хъахъхъӕнынц ӕмӕ Къостайы ном кӕй нӕ рох кӕнынц, уый тыххӕй та сын уӕлдай арфӕ. Иу хатт ма уын арфӕ кӕнӕм уе ппӕтӕн дӕр. Ӕмӕ сымахмӕ гӕсгӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, стӕй бӕлвырд бӕрӕг у, ӕмӕ нӕ Ирыстонӕн ис рӕсугъд ӕмӕ кадджын фидӕн. Мӕнӕн ма ӕхсызгон уый у, ӕмӕ уе ппӕт дӕр Къостайӕн стут аккаг фӕдонтӕ. Бузныг уын. Иннӕ хъӕзтыты уӕлахиздзауты та базондзыстӕм нӕ иннӕ равдыстыты. Уымӕ гӕсгӕ уал уын зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ.